आज हम लोग क्या कर रहे हैं? श्यामा बाबू, अजीता, आपके पिताजी के पास पहनने के लिए चप्पल नहीं था। बीके रामखोल खाली पैर चला। विराव कुमार रियांग ने परिश्रम किया। नागेंद्र बाबू जेल गया। हरिनाथ देव वर्मा के ऊपर अत्याचार हुआ। उनके पास कुछ नहीं था, पैसा नहीं था, मोबाइल फोन नहीं था, गाड़ी नहीं था, पक्का घर नहीं था। आज हम लोग के पास मोबाइल है, गाड़ी है, घर भी बन गया। लेकिन हम लोग कितना कमजोर हो गए रे कि हम लोग अपना बच्चा का भविष्य के बारे में चिंता नहीं करता है। हम लोग को सिर्फ आज थोड़ा रिकग्नाइज चाहिए, थोड़ा पैसा चाहिए, थोड़ा सा नौकरी चाहिए, लेकिन बच्चा का भविष्य के बारे में चिंता नहीं कर रहा। खुलुमबायखा जत आनी फेसबुक लाइव नो नाय टंनाय आनी खापांनि रांसानि ताखुकताय बकक सरनो नरकनो हायना हाय लामसगो आनी फेसबुक लाइव मिया जरा मायनि बागै नरक बाय फाय नुकजाक फाय मान फायलिया तामनि हिंके किसिसा सामंगो बिजि तंमान बागै नरक बाय सब समय न फायै कक थाइचा थाइनै सापायनानै तै नरकनो कक होसोनानै बागै जरा जराव आनी जरा केसेप ngै थांगो अवन बागै न सब समय न नरकनि बसखांगो फायमे ngै थांगो अवनि बागै जत नायटंनाय आनी हास्टेनि रांसानि ताखुकताय बुक सरंनो पुइलानो नरकनो नागार सानो तिनी किसिसा जरा मानै हायना हाय नरक बाय नुकजाक मा फायबिउका नरकनो हायनो हाय कक थाइसा थाइनै कक खुचानानि बागै आं तिनी आमसु कक कलक खलायग्लाक बारासाके न तिनी नरकनि बागै कक थाइसा थाइनै टुबै फायमानि अबनो दागति न आं बायरिनाय कखेमसि नरक पुइलानि बिदुनि बैकग्राउंड न जे बुबाग्रा कक सामानि ओ कक थाइ रंग न नरक काहाम काय बुबुजि बायखा आं ओ कक न तुइ न किसिसा नरक न सबाय सुक्रुबै सावै खोनारिनाय ओ कक बुबाग्रा तिनि साबनो सा तामनि बागै तिनि बसाका बुफुरु सा अबनसे फायदि जों पुइला सिगां सावै मालायनाय मिया कनफ्रेंस नि कायसा फान्दाव बुबाग्रा अकक सामानि नरक बिनि अकक सातानि वो बिनि बोखा जथेस्ट दा बिनि बोखा स्रांजाक दा नरक सावैदे मानखा फियाबा बुबाग्रानि बिनि बोखावो खाबायजाक बाहायके खाबायजाक हिंके नरक बिनि कक रंग न पुइलाव न बुजिवै मानखाना आगिवो नकेन्द्र जमतिया सं द्राव कुमार रियांग सं विजय रांखर सं हरिनाथ सं बर हानि बागै चबा खायफ्लु खायफ्रुवो बरं थानी मोबाइल लापसाबो करै गारि खुंसाबो करै नक काहाम काहाम खुंसाबो करै याक्लाबो जुता कानानि फजन्त जुता काहाम करै बहगम माइ करै हाइफानो बरक दफानि बागै अ हानि बागै तै अ तिप्रासरनि बागै बरक बोखाबाय तिनि सामुं खलायै फायका फियाबा ताबुंनि अ जरावो हिंके एमएलए थानी मोबाइल दामनि दामनि तंगो
gari tongo nok dalan tongo tei pocket bo rang tongo norok tamni bage asuk komjur hinei tini bubagra samani abo sabono sa rangsani takuk tai bukso oboni bagino ang tini o bubagrani kongno tuino kisisa srai srai kai sanani musungo agiwo je dofani bagui samung tangai fainai rokni thaniwo mobile bo kwrwi gari bo kwrwi pocketo rang bo kwrwi bohogo mai kwrwi yaklabo kwrwi boro amsi kaise dofani bagui samung khlai faimano hingke tabukni o jorao jotoni pocketo no rang tongo jotoni bohogono mai tongo nok kaham tongo gari bo tongo tamni bagui asuk komjur tamni bagui asuk norok tini normal abo sabono sa jara tipramo thawo samung tangui tongnai rok o bortomano bubagra borokno komjor norom khai nugjagui tongkha aboni bagui bubagra tini kha khambui bo tini o kokno nono ano tini sawi khnario rangsani takhuktei bukso obo haino tini kwrwng thaio sini borok tagbo durbol sini borok tagbo active ngui mayakhu sini borok tagbo hamjak lai mala yakhu phiaba a jagao MLA tongo a jagao neta tongo a jagao chairman tongo phiaba tini borok dofa hini simi bukhuk bai tini sawi tongo phiaba samungo kwrwi practical kwrwi ang kwbangma jagao tini gurio thango nugo sini Tiprasa amsai jaga bisio tagbo Tipramo thani bomongoi simino bubagrani bomongoi simino tini horimong simi nawoi tini oma haike thong kai bwsalai tonglaio rang phaike hingke yagra twibo tangnai debra twibo tangnai obo hai tini ngui tongo aboni bagino jaga bisio jaga farao tagbo Tipramo thani kaisa সংগঠন haikaba kaisa tamhnai bisio tini durbol komjor ngui tongo komjor ngui tangai hinde o leader o neta rong thani rang tongo bohogo mai tongo ha tongphano borok jonogon rongno mokol kaisongbui nasigya bwkhabai samung tangya ha bwkhabai samung tangyani bagino tini jaga Tipramo thani সংগঠন pura normal ngui tongo normal ngui tongo oboni bagino tini bubagra tini kha khambo norong thani rang tongo mai tongo gari tongo mobile tongo norok tabuk boda norok komjor ngui tongkho tak boda norok dofani bagui samung tangnan bagui rungyakkho tak boda dofano norok twi dului chabui twina rungyakkho ni samani kokse tini rangsani takhuktai bukso oboni bagino amo tini bubagrani kokno sasona naya tebosi fologoi tlangnani nayo bubagra tini je samani very important belekhna nangkhukmani kok obo haino ngui tongo tabuk bisingo rang manphono masa phano manung phano sudu bogo simi dawo lukorong bagui kaham kai wansukya kaham kai lukorong bagui samung tangya lukorongno twi kaham kai wansukya sudu bubagrani mongoi simino tini mongna lai tongo mongnawi phiaba abo bubagra saimaya tini bubagra tini kobui bai tini samung tang tongo o 19 tribe
dofani bagai tini chirok hogoi tongo bo rangni bagai da nog nukhungni bagai diba gari te khungsa painani bagai diba nini bagai se ani bagai se tangai nengkai khasiya la tini tangai khasiya phiaba rangsani takhok tai bu song जों खासिना नांनाय जारा नेटा ngoi tongnai rok bo norok khasina nangnai ang tini norok no kulnani bagui faya bubagrani kok no khnaoi belai belai kheno ani bwkhao bo ang nangjak sukka tabu rang tongbole MLA mantri rong thani o tabu gobab sigrei rang gari bo obab kwrwi mobile phone bo obab kwrwi hello ngaino tini kwbang mano tini connection khaimano phiaba baksa baksa MLA rok phanung thung neta rok phanung thung sele ngoi tongbaka sele ngoi sudo bubagrano simi yasi sulai bubagrano khayano bubagrano joto kisu tui duli sabano bubagrano tiprasa rokno muthangano nei baksa baksa leader kotor kotor rok tini obono simino tini wansuglai tonglaio phiaba bubagrano no lama phunugoi rikha neng se tini lama hogoi thana nangano neng bubagrano naharei kamsa sano bubagrano no joto kisu rider riwi rikha lama tanai rikha joto kisu kok sanan bagai nono odik khomota riwi rikha norok si tini sana nangnai norok si tini lama hogna nangnai bo jaga tiprasa rok siseko aro thangai sisarna nangnai bo jaga tiprasa rok tini thansa krikho bubagrano siniako aro thangai norok si porsar khaina nangnai class khaina nangnai salbrum horbrum norok phwrwngmung tongna nangnai haisara o tiprasa 19 tribe no yaphabo chobui tubui manglak tini baksa baksa ang hai sana musungo tini baksa baksa bororok sudu bubagran simi depend khalai tongo tini amobai bubagra saisung o tiprasa 19 dopha no yaphabo chobui manglak yaphabo chobnani hingke bising basang tongnai rok neta hini yaphai nai rok nana rokom position o tongnai rok borokni bisingtwi si o samung truk truk phuarwi khajak thanani nangnai aboni bagui no rangsani takhuk tei bukhuk song rok no ang tini belai belai kheno sanai musungo bubagra je samani kok no tini baksa baksa ni thani o tini nangai tongo baksa baksa MLA rok tini mungsa saya ha mungsa saya bo tongo tini chup khai sim tongo abo haike tongkha hingke bahai ke chalainai ha bubagra tini naidi bo tini rangni bagui de risukni bagui de bo mungsani bagui ya nini bagui simisi bo tini saitogoi tongo saitogoi gai nung ang hai tini muktri si thangjak baksa baksa sudu rangni bagui simino tini samung khailainan bagui tamhnai ufla kaplang lai tongo baksa baksa area o amo nukjak thangjak sijak jaga neta rok tini baksa noka hamjakya obo hainglai tongo baksa noka riya obo hainglai tongo oma haingkai dofa khada sino dofa si sisano khoroksa netan thani si ohonkar hamjakma kwrwi obo haingkai jiphruphano bubagra o hano kifili riwi manglak tamni hingke chini tiprasa rok no tiprasa leader rok no tini omukho tongkhu takbo sartoko
sak ni simi simi no tini nailai dongo abon bagino tini bubagra khamjak abo kaham ga saimana nangnai sabono sa bubagra tini kok sabono sa jara leader khaitongnai rok dophan bagui samung tangtongnai rok borono si tini serai serai sao abon bagui para amsaini kami bising basangni joto neta khaitongnai rok leader khaitongnai rok norok bubagra no naharei sirengde bubagra ni bokhanor tui norok sirna khaidi norong thanio takbo baksana hamjagia omo hai mangno tabu nglai tongo obo bai parao thancha bonglak Tiprasa rok jotesto khaksama tonglak Tipra motha songoton tebo kujugo kaglak noroni o choritro bai bubagra srai srai saka nor abono kaham kai clear khai wansugui samung tangnani khlaidi tomungno bubagrani wansungma bai bubagrani nasikma bai bubagrani saitongma bai bubagra tini tamo nai Tiprasa rong tamo khlaina nai obono tui kaham kai wansugui samung khlaya hingke phiaba Tiprasa o dofa tebo deranai Tiprasa dofa tebo ligi lagai jagao thangsoginai tomungno bising basangni jara o jomarok khasia samung tangna rungya hingke public rokno jonogon rokno norok yapabo chobui manglak he norok jibono phono norok yapabo chobui manglak tomungno public rokno para amsaini borok rokno norokni yapabo tui bubagrani thanchani lama utlangnani hingke bubagra je wansukmani hai obahani samungma tangnai bubagra je nasikma hai omahakeno ma nasiknai bubagra je wansukma hai obahakeno ma wansuknai bubagra je hamjakmani bubagra sudu Tipra mothano khaini simda hamjakba bo CPM no hamjago Congress no hamjago BJP no hamjago jotono no hamjago omahaino hamjakmung tongnani nangnai omahai sara jalo o chikon thung kotorung thung gas kabung thung karphung thung asingi cheknai phanong thung o jalo jotono chobui manai haikese gasuk sawino ani kokno orono mathaka norok salburumno ano logiri tongman bagai tei ani kokrokno khwnai tongman bagai norokno haina hai ang paithago ani khapangni hamsakma tei paiphlaya khulumung yapharui tinini okok thaijak thaini no ang orono parikha jotono no khulum baikha।